Hello, mipite ho, avelin kahin lemkit uvin, tuni a hi question neihin doh ho chu donbutna kahin pe ding ahin, kahin donbut dan vang hi nangho lungdei lama jong chu kahin donbut jou lou maithei ahin, hijongle ken jong chun kathei toh ma chu donbutna kahin pe ding ahin, question kahin donbut ding dan hi ahi ahile, amasapen a hin dong ho chu amasa a hin pansah ding kati le, ajo tengle skip um kha dem kati jeh a chu comment a kahin vetna amasa dungjuia chuti a donbutna kahin pe ding ahin. Tun donbutna ho chu hin nei pai tang kati na. Amasapen a dingin ahin dong hi ahi ahile, Kezia Leilon akitin. Amasapen pen a hichan gei nei kithopi nau kakipana sangpen kahin phonge. Navon khui ho lunglhai a um thei in, ahoi thei in, na customer khat in, na customer khat hinan kalunglhai ji mama e, mabana hung damsel uvin lang. Mitin nungah numei kipana von hin khui jom jel din Pathen in mapui jing tauhen. Hiche hi question jong ahin, ahipoi na kipa thu ahin sei ahin. Kei jong nangho chunga kakipah mama in, nangho jousen nei tosot jal u le, nangho jouse panlahna jal a keiho jong katohna ho hi kamachal jing u ahin, kei jong nangho jouse chunga kakipana kahin phongin, chukit le nangho jouse, ibonchauvin Pathen in eimapui jing tauhen ti chu kahin sei ahin. Aban ahi hile, Ning Sitlhou, nanao Boithem najan dan nakon numei chingtah le nunnem tah mi nahi akilangin, hung machal jingin lang, Pathen in nabol natoh jouse phatthei naboh jing hen. Hiche jong hi question chu ahipoi, pachat nati ding ham, tilkhouna thu ahin, kei jong kakipah in a sis, nang gel banga chu numei chingtah le nunnem tah nati chu kiphat lam jong umin hijongle, nang chunga jong kipa thu kahin seiyin, hitia neihin tilkhou a comment hoitah neihin pe jeh in, nachunga kipa thu kahin seiyin, nang jong Pathen in phatthei naboh jing hen ti chu kahin sei, kahin phondoh ahin. Aban question chu ahile, Hatneo Chongloi 7793. Ache dan le akhui dan hin koi ji o, kichih sel in hin kap ji o, hiche tile von khui dan hi ding ahin, phat te ho aum ahile, Pathen in damna eipeh uva, phat ho, phat akilem aum tengle, hiche ho hi kahin bol ding ahi ti chu kahin sei ahin, abana hi Lhingboining Haokip 6347. Navon khui ho khu ahoi thei ji, ahithei le tutorial jong hin bol ji o. Kakipah in a sis, kavon khui ho hoi nahin sah chu. Tutorial lang hi tua kasei banga chun phat kilem aum ahile kahin bol ding u ahi ti chu kahin sei ahin. Aban hi Vahneichong Khongsai, Princess cut jong hin bol o. Hiche chu akibangin, phat, Pathen in damna eipeh uva phat akilem aum tengle kahin bol diu ahi e. Abana hi Lamneining Baite 8279. TG Kailai, any memories nahet penpen khat hin sei o. Related to you and me, ipi thu hijongle kho kasa poi. Hiche kaloinu ahin. TG Kailai tile, like, 7 years back ti ho ahitan. Amin, TG ga, amin iga phah a hijongle lunghel aumin. Ama hin keini kikah a, a memories ati ahin. Memories hi atam valin ipi pen sei ding ham kahepon, ahinla nuijat ti ding ham lunghel umna khat sese vang chu, khat sese kasei got na hile, kasit in na ajeh chu, kum ni sung TG kikai lai chu secondary ahin, 11, 12 kasim lai u ahin, memories atam valin, ni ahilou le thum kahin sei ding ahi, ama khat sese hin doh vanga chu, amasapen a kakimuto chu ahi ahile, keitoh kakhova ute khat hi, keini chang school a kache masat hon ahitan, tua kaloinu hi, ama hi phai a ana um kha be lou ahi jeh a chu mun ho jong ahet behseh lou ahin, classroom a kaloi, kei kakhonu ka ute kati chu, ama toh keini katou hon ahile kaloinu hi, ama a upa in ahung thah ahin, ahung thah jong chu, midang chu gate gei gei kithah ahin, ahivanga kaloinu chu akisu, a u te hon angailut dan a nu chu, classroom, section, section wise a kihom khu classroom gei ahung thah u ahin, hiche chu ka first meeting hon ahin, hiche masanga chu ka kihe kha hon poi. Aban le, nikhat hi school kikhen a, aloite, a u te ho dukan khat a ka tou tou u. Mi khat thu hi ka sei sei uva ahile, ka sei pen pau chu lampi a hung in ahile, ka kin val u ti dam ka pen jah u le, khat pa jong chu king val in, kisep lhu ding chet ahin, hiche chu ahin, aban le khat chu ahi ahile, nikhat hi, in ka um tam, school ka che tam ka he tapon, ka loinu toh hin, ka loinu hin, school a ka kisuhto pet ham, in a um pet tam, chuvang chu ka confuse tah in, mun khat na Kangla a ka che te atin, mi khat toh ka kimuto te atin, kei jong hin, kei hin neh thei ka du in, neh thei achoh ding le bou ka hung ding ahi ka ti le, achoh ding chu achoh ding tia, mi toh kimuto ding chu thupi a gel louva neh thei ni a ka che ahin. Hiche chu ka memories u ahin, adang jong tamtah aum in, hijongle abon a chu hin sei leng sao val ding ahi tan, hiche chu ahin, hinkho a jong haimil thei lou, aban le iga geldoh teng jongle lunghel jong um, nuijat jong um, abang le jachat jong um. Tua chu kana ngol mong mong hin keiho chu mi lampi dunga auto a che jongle keiho chu kenga ka che uva deu lou ta khu khosung eiho, thinglhang dan dan a khu itia chu hinkho kana man u hin ka ga gel jongle lunghel aum mama in na. Hiche chu hitan tin, aban a hi Goigin Kipgen, ken ka doh nom chu ahile, lekha ichan na sim am chule humachal jing o vetnom nu. Ka kipah e, nei vetnom jeh in. Lekha hi ahi ahile master ka chai in. Tua vang aban ka sim be tapoi. Aban a Neilhing Khongsai, sis, la khat vei beh hin sa o. Chuvang ngaidam ka hin thum in na, jeh chu kei hi thil dang dang bol ding ti le vang chu ka hin bol ding ahin, ahinla, la sa ai ka themmo dan a chu ji um lou ahin, ka themmo na khat ga sei leng. Keiho ka khosung uva khu la asamo jep jep ei lhen doh uva, entertainment a dinga asamo jep jep ei lhen doh uva, la kitetna ei bolsah u le chea chu first ka la ahi. Hichan gei a chu la ka sa thei lou ahin, hiche vang hin sa tapong e o. Aban a chu Chongneo, HK9753. Sis, ken ka hin doh nom chu ahile, hoilai ho nahi ham, kum ijat nahi tam, chule ucha ijat nahi u ham, lekha sim nalai nahi ham, nasim nalai le ijat nasim tam, chule ipi na natoh ham, keima Alice Haokip from Kukiland. Ama hi question ahung tam thim in khat khat in hin donbut ning katin. Hoilai ho nahi ham ati hi, kei hi Kangchup Makhom, Kangchup Makhom ho kahi in, Kangpokpi District a ka um uvin, ka khomin u chu Kangchup Makhom ahi e. Kum ijat nahi tam? Chuvang hi, ka kum vang hi, ka kum tahtah hin sei leng, akhoh le khat khat chu nalungdoh natahsan lou diu ahin, ahinla. Ka kum hi 25 to 28 kikah a ka um e. Ka kum chat vang chu kahin seidoh lou ding. Ajeh chu hin sei jong leng, na jong jong nasei nei ti mai thei u, ka lim tah hin ve leu chun han jong neisah u mai thei u, chapang jong neisah u, ahivang a chu neisah mai thei u ahin, ka kum chu 25 to 28 kikah a ka um e. Chule ucha ijat nahi u ham? Keiho hi ucha mi nga kahi uvin, ucha mi nga kahi uve, ahivang a chu ina het ma bang uva chu tumasanga nao Boithem in eina dalhah uva ahile tua hi ucha mi li ka um uve. Lekha sim nalai nahi ham? Lekha ka sim tapoi. Nasim nalai le ijat nasim tam? Lekha ka sim tapoi. Chule ipi na natoh ham? Tua hi natoh tile pon ka khui u hi ahi jingin, thil dang ima ka bol poi. Lily, aban question chu Lily Ningcha 98 Haokip 46. DM ikai lai u chu nung kou kit thei hile nati ji em? Itih le ji nei ding nati ham? Na kum atam chan in na cute cheh cheh e neo. Ka kipah e. Ama jong hi ka loi, DM a ka kaikhompi ho ka loinu ahin. DM ikai lai u chu nung kou kit thei hile nati ji em? Hinge, DM kai lai chu nung kou kit, kinung kou kit thei le katin, ahivang a amun phai sung vang chu ka nung kou nom poi. Ahinla i memories ho, i kimanchah dan ho, chuho vang chu nung kou kit ding kanom e. Itih le ji nei ding nati ham? Ji nei ding vang hi tutu in idea imacha kanei poi. Ahivanga chu mihem chu kisei thei lou ahin, jing le thai a jong kinei mai thei, ahivanga tua kei lunggel tah bah le minimum a kum 30 kalhin teng, kum 30 kalhin teng le kanei ding. Chomcha nem pen kum 30 val a jong kanei mai thei, kei lunggel a. Na kum atam chan in na cute che che e, kakipah e. Aban question chu ahile, Chochoi Khongsai Hatdei Choi. Kin kadoh nom chu, number one, nakho u hoilai ham, aban le kum ijat nahi tam, hung machal jing o sis. Kakipah e sis, kakho chu ahile kasei tan, Kangpokpi District sunga Kangchup Makhom ho kahi in, kakum hi ahi ahile 25 to 28 kikah a kaum e. Aban question chu ahile, Vahsi Singson 3657. Nahoi cheh cheh in, nakitup cheh cheh in, vetnom na um e sis. Navon khui dan jong hin so ji thei le chun kati e. Kakipah e sis, nei vetnom chu. Von khui dan hi kasei ma banga chu phat aum teng le kahin bol ding u ahi e. Aban question chu ahile, Gozi Official Channel, kum ijat nahi tam? Kum hi, kum eidong hi atam mama in, kakum tahtah vang hi kahin atheng kisei le, kisei jongle nei tahsan diu, nei tahsan lou mai thei u hin, aban le, min asei jin, numei kum toh pasal ho salary doh lou ding tiuvin. Tohna kahin sei ahi na, ana gel se pou hitin. Kakum hi 25 to 28 kikah a kaum ahi e, nahon ijat na nei gel diu ham, chuvang chu kahepoi. Abana hi, aban question chu ahile, Lalpu Lotjem, itih le ji nei dinga nakigel em, hoi nakisah em? Amasapa chu itih le ji nei dinga nakigel em ti chu kahin sei tan, tutua hin ji nei ding plan imacha kanei poi. Ahivang mihem chu kisei thei lou hin, jing le thai a ipi hung lhung ding ham chu kisei thei lou ahin, ahivanga keima ga lunggel dan a minimum a 30 years beh. 30, chong chu anem pen ahin, 30 years chung kahi teng le kanei nom e. Hoi nakisah em? Hinge hoi kakisah e. Nang hoi nakisah em? Che kakho ahin. Tibukim a i um a, i khut le keng akikim a hile, kihoi jing lou dan a. Katoh. Mihem chu leiset chung hi jeh a chu mi khat in hoi eina sa jong le ei chunga ahung hi teng le, kahiche lai hiche beh um le, kahiche lai hiti beh um le ti chu mihem lunggel ahi e na. Koimacha chu kahoi tave ati ding chu aumpon, ahivanga chu tibukim sel a i um a hile ahoi akihi jing e. Abana chu Angom Bem Bem 4845, mo kilop lop jing ji e abol jouse. Ama hi kapi ahin, kakipah e api. Florence Haokip, teddy bear ho chu ahoi thei na lom lom e. Inge, ahoi a hoi thei ahin, hiche kalim a kahin koi hi, amancha jong kahin doh ngam lou ahi, alim chu kavet le, alet toh, a store u chu thupi val, aman kidong jong le, ilungthim si bep ding hi jeh a chu, lim kahung kilah pi a kahin dalha e. Abana chu Dei Kuki. Navon khui ho Bangalore thot ding hile ni ijat lut intem? Shipping charge extra a nalah em? Tops toh tho thei pon ve ho jong nakoi em? Hung damsel sel in lang, mabana jong nasum holna a Pathen in phatthei naboh hen sis. Kakipah e sis. Von khui ho hi Bangalore ho a jong kathot jin, alhangpi a hi ni li toh ni nga ti ho alut jin, aban le shipping charge hi extra a nalah em ti hi, hinge shipping charge hi kalah uvin, courier a kaga thot teng ule ama location dungjuia 100 ham, 150 ham ahilou le ijat hung doh am, hiche ahung doh jat jat chu avon kilah ho in apeh jiu hi. Bangalore cha kaga sei be nom chu Bangalore tilou mun tina ka, worldwide a shipping kabol u hi, kabol u ahi. Aban question chu Lamthenkim Haokip in hin doh ahin, ken kadoh nom chu, nanao Boithem chu kum ijat ahi a thi ham, nang kum ijat nahi ham? Boithem chu kum 24 ahi a, eina dalhah u ahi e. Kei kum chu ahile 25 to 28 kikah. Chongneo Touthang. Ken kahin doh nom chu ahile, He U Choi le Chingnu hi video a jao nom ji lou ham, He Neo nu. Ateng le hai be anti thei hon ding ham. Hung damsel sel uvin lang, navon khuina uva Pathen in phattheina boh jing tauhen. Kakipah uve Chong. Amani hi nangin nahung kaidoh thu louva ahile kidoi hon ponte. Namphu a lah ding ti jongle da ji hon e amani hi. Kisel sel jing ji hon. Tijeh a chu in lang kahung teng ule nang jaona a kitho uva amani video a ijaosah diu ahi. Abana hi Sally Khongsai 4622. Ken kadoh nom chu ahile itih kum a penthahna nanei hitam, chule lekha ijat chan nasim ham? 2012. Abana chu lekha ijat chan nasim ham? Lekha hi master chan kasim in, tun vang kasim tapoi, kalekha sim hi ahi ahile, geography a master kana bol ahi e. Khongsai, Khongsai, ken kadoh nom chu ahile, hoilai ho nahi ham, dressing bol nathem e, lungset tah in von nakhui pet ho jong vlog hin bol ji o, please. Boi lheh jongle chun. Kakipah e, hoilai ho nahi ham ti hi, Kangpokpi District a Kangchup Makhom ho kahi e. Dressing bol nathem e, kakipah e. Lungset tah in von nakhui pet ho jong vlog hin bol ji o. Hiche kahin sei tah in, Pathen in damna eipeh uva ahile, hiche jong hi aban ban a kahin bol ji diu ahi e. Aban question hile Robert 777. Ken kadoh nom chu ahile, nangho insunga von stitching bol thei mi hi mi ijat na um uvem? Ajeh chu phaiya nangho koma von khui dan jil a kahung kha e, ahivangin nang hi kahe kha hih e. Chulaiya chu hoiya nani um ham? U Chong toh U Boithem toh bou kana kisin ji uve, kasei jongle ka miss ji val e. Hiche hi, keiho hi numei mi thum kahiuvin, kathum uva hi von kakhui thei u ahin. Hiche laiya nang nahung jil lai hi kahet khel louva ahile, hospital kaum lai ham, ahilouleh kanu bei jouva in langa kaum pet chu ham khat hintin. Kei hi kanu abei jouva chun in langa kum khat ho hi ding ham hi kaumin, lom ho kajuiya, na katoh ji a. Ajeh chu insunga numei umlou phat, kanun eidalhah phat uva chu insunga minu umlou phat na chu numei khat cha umlouva ahile, kisinsah dan, kimanchah dan chu boi tan ahi ti jeh a chu in langa kaum a, tia chu abang le nupi ho lah a lom ho khu kajao ji a, lou kakon ji, kum khat val kaum ahi in langa. Abana chu Themboining Sitlhou, ken kadoh nom chu ahile, ucha ijat, numei pasal ijat, chule hoilai ho nahi a, Delhi a ipi na natoh ham o He U, kahet nom e. Ucha hi kasei tah in mi nga kahi uvin, Boithem in eidalhah uva ahile tua hin mi li kaum uvin, numei ni, pasal ni. Pasal teni chu alen pen toh aneo pen ahin, alaiya hi numei kahiuve. Chule hoilai ho nahi ham ti kasei tah in, Kangpokpi District a Kangchup Makhom ho kahi e, Delhi a ipi na natoh ham? Tutua hin von khui hi ahi jingin, na dang katong poi. Sarah Haokip, nanao Boithem chun dongma ana nei am, adammo laiya chu? Hiche hi kahet khel louva ahile, adammo laiya chun ama hin dongma ana nei poi. Abana Liminthang 285, ken kadoh nom chu, ama hi question li chan ahin, khat khat in hin donbut pai pai inge katin. In lang itih le nache ding, ipi na natoh ham? In lang che ding hi tuta dia hin plan imacha um naipon, ajeh chu keiho kakho chu ihetsa ma bangun Kangchup lhang khu aboi jingin, lungmonga jong kium theilou, chuna chung chuna Kangpokpi lang ho relief hoa um ding ti jongle, thu ahung boi a chu Delhi langa Boithem ana kijan a kana umdoh jeh u chun relief hoa jong hi umdetna ho chu aum thei poi, Kangpokpi vel a in bahara ho a jong khu ka um lou jeh u chun in langa khu umna ding akilemchang um lou jeh a chu themkhat thu ahung phatna in langa, tua business ho a kirun thei teng le in lang ka che doh diu ahi. Tutoh a vang hin plan imacha um nai poi. Ipi na natoh ham, von ka khui ji e. Na min ipi ham ka sei dan chu tutoh a account chu sopi min a ka het jeh in, hiche question ahoi lheh jing in mi tampi i lungdon ding u ahin. Kei min hi ahi ahile, loite ho ahilou le, nu le pa hon eikou jiu va chu Neonu tin eikou jiuvin, ka min tahtah chu ahi ahile, Lamngailhing. Ka nu anu min ka lou, ka min tah hi koi bouvin ahet lou din, ka kinaipi mong mong, ka khosung mi ho tilou, ka loi ka gol in jong ka min tah hi ahet lou diu, tua hi ahet bep diu ka tahsan e. Ajeh chu ka certificate na jong khu Meitei school a kana kai le, ka min ngai a bou kana kikoi kha jeh a khu kana kikhel thei talou ti jeh a chu ka loi hon jong ahet lou diu ahi. Na hoi cheh cheh in na sam asao le vet nom nom na um e, ka kipah e, hoi neisa. Ka sam hi hinge ken jong sam sao kana dei in, ahivang a chu ka sam hi donate bol ding kati jeh a chu hichan a hi kahin kitan ahin, tua hung sao doh teng le kana hoi sao ding, ka thah tan talou ding ahi e. Vale hung machal jing in hinge, ka kipah e. Nang jong natohna a hung machal jing o. Abana chu Seipu Haokip, kin ka doh nom pen chu na CS dongma na nei tam, aban le YouTube ma video editor ho hi na ngaisang em? YouTube ma video editor hiche ka hethem thei poi, dongma na nei tam, hinge dongma ka nei e. YouTube ma hiche hi, YouTube ma video editor ho hi na ngaisang em? Kei hin video editor ho hi tile, video edit ji jong hi ka bol thei poi, edit dan jong ka he poi, InShot ho khu ka man a, keima matoh na kai khat ahin, YouTube ti ho ahin video editor lang ho hi ka ve kha poi. Abana ken ka doh nom, Tongpa M Haoneo Christian. Ken ka doh nom chu itobang pasal na dei em, asang or anem, Boithem le Henu in ei dalhah jongle lungneo louva malam kalsong jing din kahin tem e. Nao Chongneo, natohna lam ma khangtou jingin, nungah vetton tah nahi e, kahin kipapi mong mong e. Kei jong ka kipah e he o. Pasal itobang na dei em ti hi asei hah lheh in, mi jouse chu mi pha dei din, ahinlah ken priority ka pe chu ahi ahile, pasal anu apa ngailu ding, aban le asopi asanggam, asopi asanggam kiti le ama penpi mong mong hilou, apa te lang, anu te lang, jahop ding na, mi jouse ngailu ding ka dei in, pasal ajinu te lang seh seh ngailu thei mi vang ka dei poi. Aban le, chukit le pasal thase, pasal thase jong ka dei in, amani itobang na dei em ati in, pasal mi ngailu them, anu le apa first priority pe thei na, first priority ti vang a chu ji anei teng le ajinu don lou ding ahi poi, anu le apa ngailu jing, aban le pasal pontho, ipi natoh hijongle thasetna neilou. Hiche chu ka dei e. Boithem le Henu in ei dalhah jongle lungneo louva malam kalsong jing ding ka, hinge ka kipah e he o, nahin tilkhou jeh in. Abana hi Hoi Kuki, napon joh mong vom ho chu abona kigoma aman ijat ham? Mong vom ho hi suit nin, set nin ka bol pouvin, asongkhol seh seh hi ahile, 2500 ti ho in ka pe ji uvin, ahinlah size toh, ama ajem dungjuia jong khun ahung che ji in, Saipikhup ma pen chu ahile 4000 toh 4500, hiti ho kikah khu hin, chikal a jong chu ajem ahung tam a, ikhat na hile aman, hiche dungjuia chu aman ka kalsah ji uve. Chinhoi Kim, ken ka comment in tin, ei vanga doh ding ka het lou, mol na thoh ding. Abana chu Lamnunnem Lhouvum, itih le na hung doh diu tam, he choi chu video hin jaosah ji o, kahin sei ta, amani hi video ajao ding ka thah jou ji lou ahin, ei vanga chu aban lang teng le ahung jao thei hon ahile kahin jaosah ding ahi. Aban le achaina pen a dingin, Boiton Kipgen. Ken ka doh nom chu ama hin question nga ahin bol in, khatna hi insung mi ijat nahi u ham, numei ijat, pasal ijat. Insung mi hi kanu kapa puma mi sagi kahi uvin, ahinla kanu hin, kanu toh nao Boithem in eina dalha tauvin, tua hi mi nga ka um uvin, kapa toh, ka u teni toh, ka naopa, aneo penpa, mi nga ka um uve. Delhi a ipi pen nabol ji ham? Tutua hi pon khui hi ahi jingin, nadang katong poi, hiche ga sei be leng. Ningkum a chu kei jong BPO a na kana toh le, hapta khat seh seh katoh le, Boithem transplant hi phat na kana ngah kit. Tukum chu ahung ol phat na, khat kana toh kit le, hiche jong chu lha thum ham kana toh man ham ham, ahung dammo pai phat na chu ka ngah pai pai ahin, hiche a pat na chu tu kahung kile, in lang kacheu kahung kile uva hi pon khui hi kabol jing ahi e. Nachenna khu hoilai ham? Kangpokpi District nga Kangchup Makhom ho kahi e. Nasam asao le nahoi e, aban kit teng le sam chep ji tapo u te na. Inge kahin che lou ding hita e, donation kabol jeh a chu hichan a kahin kiche ahin, ken jong sam sao kadei e. Nabol natohna jouse in Pathen in damtheina le phattheina boh jing hen o, ngaisang nahi e nao. Kakipah e, nang jong nabol natohna a Pathen in phattheina boh jing hen. Question ihin doh ho chu hichan chu ahitan, ana sao jong ana sao jep maithei ahitan, ahinla skip kabol nom lou jeh a chu kasei sasa hijongle avel a kahin sei ahin, video apatna pat a achaichan a nahin vetpi ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, aban video lang tengle ana kimuto kit tau hite o.